Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 4 tarík, añárar decór azadir din. Fottí bosór januarir 4 tarík azadi mozbutor sáte thikibálla edde dec torokki óibolla decór manúic beggúnor zimma óiye de tálla noforáibar húñciar gorí diya hísafe fottí bosór e dinot azadir yadgar rosom ókkol ada gorí. Ze din azad ói elan goijjé, e din Bormar bouta tuillé ar decór tarana cúru gorí gaiyé. Decór taranar hotá uillé Kajiye leikké dé artikol uggúar monot uçé. Artikol íbar mazé hoódde, hoek din age Skynet ottí intezam uggúa hotár barabarir mazé fuaindótti sual ekkán goijjé, sual óiye dé, decór tarana zibá Nengedó Tishing buli hoó, íba hone leikké? Fuaindíyos YMBA Seyatinge leikké hoi gura fuaindór gura báfa mozin juab diyé. Skynetor presentare fuaindór juab fúni kualot hát di boi giyé goi. Osólor mazé YMBA Seyatinge leikké dé Dou Boma Tishing, Nengedó Tishing noó. Bicí maincé golot goré ar bicí maincé zane diyó asé. Artikol lekóiyaye ziín foijjé ar yad goijjé íin mozin endilla gorí karguzari diyé, ze óibo óuk nizor decór tarana edde tarikore hárasira gorí zanon behód zoruri. Ziyán decóittar sinnór bútore yó camil ó. Decóittar sinnó óite añí folana cóoror, folana farar, folana nati, folanar fua hoilé íba decóittar noó. Decóittar sinnó óite decór tarana, decór lebas, decór fonná, decór hotá, decór rit rosom ókkoló zana foré. Decór tarana riportor mazé Bormar git gana tuarikot beggúnottú bera uttom gana uggúa yáto fottí zonottí gaá foré dé fottí zone gaibálla sur dun doró gana uggúa aijja gana hoi mani loiyé dé decór tarana boinné. Gana íba leikké dé Sing Mya Maung, zibáre U Nuye zimma di U Nur górot banaiyé hoiyé. Gana íbare foila cúrut Shwe Yar Maunge gaiyé dé. Borma azadi faiyé dé 1948 januarir 4 tarík, Borma com 1309, Piyatula Souk, 9 tarík roibare decór bouta tulíbo dé étalla, bouta tulíbar rosomot gaibálla gana uggúar zorurot foijjé dé étalla, ei woktor decór raijjo wozir accíl dé U Nuye azadir bouta tulíbar rosomot gaibar gana uggúa lekíballa Siya Shwe Taing Yure matai aintó U Sing Mya Maungore zimma diyé. Shwe Taing Yu mori giyé goi buli U Sing Mya Maunge juab diyé yar U Nuye oinno gana lekóiya ókkol loi mocuwara gorí lekíballa U Sing Mya Maungore zimma diyé. U Sing Mya Maunge Siya Sing Wi Lye, Dagon Siyati, Song U Ba Te, Gita U Sing Aung edde Siya Yenaing Sing tarare tuwai dóri matai aní gana lekíballa mocuwara goijjé dére Siya U Sing Wi Lye edde Song U Ba Ter mazé barabari ói hoijja bazai gana lekíbar intezam báñgi giyé goi. Yar baade ar honó ekzonore gana lekíballa birai no fari, wakiya ín bekkún U Sing Mya Maunge U Nure pec goijjé yar U Nuye U Sing Mya Maungore háliga lekí faille lekíballa hoi zimma diyé. Decót zimma deya tolla U Sing Mya Maunge yó himmot gorí bahádurir sáte zimma loi Teya Miyata Lule Cine Motui hoi cúru gorí Kaba Mice taranare U Nur górot lekí sur banaiyé. Endilla lekíte YMBA Seyatingor Dou Boma ganar sur ar lekáre buniyad rakí Teya Miyata Lule Cine Motui hoi cúru gorí foillar antara de Kaba Mice hoi koras loi dusra vasore dinor bútore furafán lekí. Gana cúruttí akéri furasak Siya Zojiye rehbari goijjé dé board member ókkole gana leká hotá ókkol uggúa uggúa lofzó okkór takid gorí baade fakka goijjé. Lekíte wokto no lage, takid gorí fakka goitté wokto laiggé dé. Endilla tokka tokka pakka gorí baade yó woziror dháiye de paliment dunúwaye ére uottí pakka goijjé. Endilla pakka gorí baade Kaba Mice ganare Myanmar Athenti dhairekthar U Khin Zaw ye Bormar toitta foóñicce de Amerikar bend uggúar modot loi awaz rekoding goijjé. Decór gana íbare gana goiya Shwe Yar Maung e gaiyé. Endilla decór loi taaluk, fura koum loi taaluk táke de gana, tarana, bouta, fonná, rit rosom, lebas, koumi hána, koumi nicán ókkol, koumi kéla ókkol, honó ekzon, honó uggúa tonzime age fisé báfi nosai pakka gorí ibá koumi, ibá decór hoi pakka gorí nofaré. National board lage, zibáye kaida kanun tor-torika loi takid gorí baade fakka gorí fare de. Iín fura koum fura decótti yó mani za fore. Endilla gorí တရားမျှတ လွတ်လပ်ခြင်းနဲ့ မသွေ ဒို့ပြည်ဒို့မြေ မြတ်နိုးခပ်သိမ်း ငြိမ်းချမ်းစေဖို့ ခွင့်တူညီမျှ ဝါဒဖြူစင်တဲ့ပြည် ဒို့ပြည်ဒို့မြေ ပြည်ထောင်စုအမွေ အမြဲတည်တံ့စေ အဓိဋ္ဌာန်ပြုပြီး ထိန်းသိမ်းစို့ buli hoi foilla Antara Lekhi Kabba Micche gana íbaré furassa goijjé. Kabba Micche gana íbaré Bormar azadir dinot bouta tular rosomor mazé Union Jack boutaré lamai Bormar bouta tuillé de e woktot gaa fore de gana boni giyé goi. Ar boutaré salami dite yó gaa fore. Azadir dinor main goríbar woktot U Sin Mya Maung Kabba Micche gana loi Wunna Kyaw Htin mainor kabil óiye ar U Sin Mya Maung moribar age decór gana Kabba Miccheré íbaye leikké de yíanor sabut dahái faijjé de tolla aijja dece U Sin Mya Maungoré Wiza Maher Bokcíc dusra tokka loi main goijjé de izzot kodoror hókdar hasti boinné. Yián óiye de azadir dinor zibá Bormar decór gana boni aiccé íbar babote. Añí Ansari tuáñrattú bidai loiyum, tuáñra nizoré nize, nizor ata hañsé saf rakó, nizor fuain, nizor poribar, nizor egana gucíre kéyal rakó. Ar COVID-19 aba biyaramor social distance hoó de somaji duñre tákare falon goró, ar zedún sehétor wazarattú niyom ókkol diyé iín falon goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. တရားမျှတ လွတ်လပ်ခြင်းနဲ့ မသွေ ဒို့ပြည်ဒို့မြေ မြတ်နိုးခပ်သိမ်း ငြိမ်းချမ်းစေဖို့ ခွင့်တူညီမျှ ဝါဒဖြူစင်တဲ့ပြည် ဒို့ပြည်ဒို့မြေ ပြည်ထောင်စုအမွေ အမြဲတည်တံ့စေ အဓိဋ္ဌာန်ပြုပြီး ထိန်းသိမ်းစို့လေ။ ကမ္ဘာမကျေ မြန်မာပြည် ဒို့ဘိုးဘွားမွေး စည်းမှု ချစ်မြတ်နိုးပေ ကမ္ဘာမကျေ မြန်မာပြည် ဒို့ဘိုးဘွားမွေး စည်းမှု ချစ်မြတ်နိုးပေ ပြည်ထောင်စုကို အသက်ပေးလို့ ဒို့ကာကွယ်မလဲ ဒါဒို့ပြည် ဒါဒို့မြေ ဒို့ပိုင်တဲ့မြေ ဒို့ပြည်ဒို့မြေ အကျိုးကို ညီရာဇာတို့တတွေ ထမ်းဆောင်ပါစို့လေ ဒို့တာဝန်ပဲ အဖိုးတန်မြေ။